Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аилгара аҿынӡа иаанхон 12 мшы. Цәыббра 18, 1993 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуаз аибашьратә хҭысқәа, урҭ ҵакыс ирымаз иазкуп уажәы Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿынтә ишәыдаагало анҵамҭа. Цәыббра мза 18 рыҽны Мраҭашәарахьтәи афронт аҩадатәи аладатәи ахырхарҭақәа рыла ижәылоз аԥсуа еибашьцәа Шьром ақыҭан рҽеиԥыршьуеит. Амшын аԥшаҳәала иаауаз аибашьцәа Аҟәатәи ауарашыршырҭа азауад азааигәара иааихьан. Убри аан урҭ ирылшеит ақырҭқәа рбаталион аруаа рҭархара. Арҭ амшқәа рзы Қырҭтәыла архәҭақәа иаҳа-иаҳа рҽахьеидыркылоз аҵыхәала, ҳаруаа ԥхьаҟа ацара шырцәуадаҩхозгьы, рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡон. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, абри Нижнее направление ҳәа иҟаз, Нижний мост, убра Аҟәатәи абаталион, ахԥатәи абаталион, Қәҭели Зураб дахьыҟоу, егьырҭ агруппақәа рацәаны иҟан, рызегьы уажә исгәалашәаӡом. Убарҭ ҵаҟатәи ацҳала еихжәылоз убра аиҳабыс сара срыман, егьи ҳбригадаҿы, актәи абригадаҿы ф-баталионк ыҟан, егьырҭ абаталионқәа Руслан Зардениа инапаҵаҟа иҟан, хәахьтәи ацҳала ижәылон. Адырҩаҽны ҳарҭ актәи алиниа ҳәа изҿу дара ҳаӷацәа ахьҭатәаз, актәи амшала уа ҳаннеи, ус нас, ус ахәрақәа зауаз ыҟоуп, егьи, аха аԥсҭбара ҟамҵакәа, егьимкәа, убра актәи алиниаҿ ҳаннеи, нас уа ҳанҿасыр акәхеит, ашьхалаҟа илбаауаз егьи ус ҳаизԥшны, нас ус планла ус иҟан. Мы заранее прошли на Гварду с боями. Когда мы прошли на Гварду, мы ещё ждали. Неделю мы ждали, нас дальше не пускали. Неделю мы ждали, и когда уже внизу нормально дело пошло, и бригада наша, значит, дала команду продвигаться после Гварды. Вот мы захватили Средние Келасури, «Путь к коммунизму», там есть колхоз. Вот. И вот эту территорию освободили, спустились к турбазе. Ҽнак иалагӡан ҳаруаа ирылшеит ақырҭқәа реибашьыгатә машьынаки абџьари аџьаԥҳани рымпыҵахалара. Ҩымш рыла иҭархан Қырҭтәыла аруаа 50-ҩык, ихәыз 200-ҩык иреиҳан 20-ҩык тҟәан. Аԥсны ар рымшынтә мчқәа иааныркылеит Қырҭтәыла аӷба. Арҭ амшқәа рзы аԥсуаа ирцәыӡит 17-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Дҭахеит ажәабжьҳәаҩ, афольклорист Мирод Гәажәба. Ақырҭқәа иԥыржәаз ҳтанк иҭаблит ԥшьҩык ҳаибашьцәа. Аидыслара ӷәӷәақәа цон Аԥсны мрагыларахьтәи афронт аҿгьы. Урҭ амшқәа рзыҳәан аибашьыгатә ҳаирпланқәа аӷбақәа рхы иадырхәозма ақырҭқәа? Рхы иадырхәон, иаарымазгьы рхы иадырхәон. Убри ами артны, егьи, уи иаҳгарын Аԥснытәыла, даараӡагьы ацәыӡра ҳауан, избанзар, аӡәымзар аӡәы дызмиз. Владислав Григори-иԥа Арӡынбагьы дысзасит, Мираб иҟоу абра, ирҳәо иалагеит, амҩа ҳауртит, егьи акы шәацәымшәан, Владислав Григорьевич, ишахәҭоу иаҳкуп, ҳаԥсуа зегьы абра ҳақәтәоуп аниҳәа, суҳәоит, акы еиԥш акы, абас, абас, дигәырӷьеит, игәгьы шьҭнахит, абас анырҳәа игәы канажьын, хәҭамкәа, аха. Ибжьалагьы иаргьы дкархан дшаазгьы ибзиан дцәажәоит, ибзиан дҳацәажәоит, уи дансацәажәозгьы зыӡырҩуаз аҷкәынцәа зегьы ргәы шьҭнахит. Ас аиҳабы дҭалан данҵаауа иҟоу егьи аниҳәа. Аиааира амш иаҳа-иаҳа иааигәахон. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаха инаркны Аԥсуа телехәаԥшра апрограмма иалагалахоит арубрика «Шәаҳхашҭуам агәалашәара амҩала». Уи аҟны ишәҳардырлоит аԥсадгьыл ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз аҵеицәа кашәара зқәым рыхьӡқәа. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аҵыхәтәантәи аилатәараҿы иаднакылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа хазы игоу аусмҩаԥгатәқәа рзы адҵа ҟаҵара инапы аҵеиҩит. Адҵа ҟаҵара иазгәанаҭоит жьҭаарамза 5 инаркны Аԥсны адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа ахыбрақәа рыҩныҵҟа ауаа рацәа злахәу аспорттә, арлахҿыхратә, ацәыргақәҵатә усмҩаԥгатәқәа мап рцәкра, ачарақәеи егьырҭ агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәеи раанкылара, алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатәқәа излауала рырмаҷра. Адҵа ҟаҵара излаҳәо ала, азеиԥш крыфарҭақәа рҿы астолқәа еицәыхаразароуп, метраки бжаки еиҵамкәа. Амаҵ зуа амедицинатә ԥҟаррақәа ирықәныҟәозароуп. Аҟәа ақалақьи араионқәеи рқыҭанхамҩатәи, иара убас рышәҵатәы аџьармыкьақәа рҿы есымша адезинфекциа мҩаԥгалатәуп. Аҭыԥантәи администрациақәа есымша ауаажәларратә транспорт адезинфекциа азыруазароуп. Амашьына рныҟәцаҩцәа ирҿазароуп асабрадақәа, ирымазароуп анапҭарԥақәа. Акультуратә усбарҭақәа зегьы рҿы акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы иалагалоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәатәуп. Агәабзиарахьчара аминистрра анапы ианҵоуп жьҭаарамза 15-нӡа амедицинатә усбарҭақәа рҿы иԥхьаку аҭыԥқәа ралхра акоронавирус чымазара зцәа иалоу рыдкыларазы. Афинансқәа рминистрра аҿаԥхьа дҵаны иқәыргылоуп аепидемиа иахҟьаны асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа ирыцло аусзуҩцәа аԥара рызшәара. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҭыԥантәи администрациақәеи рнапы ианҵоуп азеиԥш ҵарадырратә усбарҭақәа иааиԥмырҟьаӡакәа амедицинатә хыхьчагақәа рыла реиқәыршәара. Еиҳараӡакгьы уахь иаҵанакуеит адезинфекциатә маҭәарқәеи ашоура шәагақәеи. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа, аминистрра аиқәыршәаратә усбарҭа аиҳабы Роланд Гамсаниа дицны ацәыббра 18 рзы шьыжьнаҵы Очамчыра араион абжьаратә ҵараиурҭақәа ргәаҭара нап аиркит, Аԥсны Ахада ииҭаз анапынҵа инақәыршәаны. Амш иалагӡаны Аӡҩыбжьа, Кындыӷ, Тамшь, Кәтол, Џьгьарда, Мықә, Ҷлоу, Ҭхьына, Гәыԥ, Акәасқьа, Ԥақәашь уҳәа ашколқәа жәпакы рҿы агәаҭарақәа мҩаԥигеит. Агәабзиарахьчара аминистр иҭиҵаауан абжьаратә ҵараиурҭақәа адезинфекциатә маҭәарқәеи ашоура шәагақәеи рыла иахьынӡеиқәшәо. Аминистр иажәақәа рыла, арҭ агәаҭарақәа иаадырԥшит ҭыԥқәак рҿы иахәҭоу зегь шрымоу, џьара-џьарагьы ишхьысҳау. Араион аҿы агәаҭарақәа рхыркәшара аамышьҭахь агәабзиарахьчара аминистрра ашәҟәы азнархиоит аҵара аминистрра адезинфекциа амҩаԥгаразы ашколқәа ирыгу-ирыбзоу арбаны. Цәыббра 17 рзы ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» Очамчыра араион аҿы агәаҭарақәа анымҩаԥнагоз аамҭазы иаарԥшын амаининги акриптовалиутеи 3 мегаваттк рҿынӡа изакәанымкәа афымцамч згоз аобиектқәа. Урҭ афымцамч рымхын. Иара убас агәаҭарақәа иаадырԥшит даҽа ҩ-фермакгьы афымцамч рҿакразы имазеины ишыҟаз. Урҭ рымчхара мегаваттк аҿынӡа артәон, Баслахәтәи афымцеихшарҭа иаԥшьын. Ари аҭагылазаашьа араион аҿы афымцамч азы ауадаҩрақәа цәырнагон. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 187-ҩык. Урҭ рахьтә 45-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 80-ҩык, ааҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Нанҳәамза инаркны ҳтәыла атәанчаҩцәа зегьы абанк акассақәа рҿы атәанчахәы роуеит. Ас еиԥш иҟоу аӡбамҭа рыдыркылеит зыԥсҭазаара иалҵыз атәанчаҩцәа рыуацәа абанк карта рхы иархәаны ртәанчахәы ахьамырхуаз иахҟьаны. Уи иахылҿиааит агәаранқәа. Иааизакны Аԥсны Урыстәылатәи атәанчахәы роуеит 30 000-ҩык инарзынаԥшуа. Ҳәарада, абанк акассақәа рҿы мышкы иалагӡаны ариаҟара ауаа рымаҵ аура залшом. Убри аҟнытә ари аҭагылазаашьа арҽеиразы атәанчахәы ашаразы аграфик шьақәдыргылеит. Уи есымза аԥсахрақәа аларгалоит. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны дасу играфик дақәымшәаргьы, алшара имоуп егьырҭ амшқәа рзы итәанчахәы амхра. Атәанчахәы агара азин рымоуп атәанчаҩы иҭынхацәа анотариус аҟынтә зтәанчахәы амихуа игәра шиго ала ашәҟәы ицзар. Аҵәахырҭатә банк ахантәаҩы Роберт Агрба излазгәеиҭаз ала, нанҳәамза инаркны абанк аҿы еиҿкаауп зегьы еицырдыруа ицырзеиԥшу абаза. Уи инақәыршәаны атәанчаҩы дахьҭаҩзаалакгьы аԥара амихыр илшоит, иара иаҳа изыманшәалоу абанк аҟәшаҿы. Иара излазгәеиҭаз ала, мышкы иалагӡаны ас еиԥш иҟоу аҟәша 300-ҩык, 400-ҩык инарзынаԥшуа атәанчаҩцәа рымаҵ аура алшоит. Есымза атәанчара ашара ианалаго аламҭалаз абанк аусзуҩцәа Очамчыра араиони Гәдоуҭа араиони рқыҭақәа ирҭааны атәанчахәы рзыршоит. Роберт Агрба иажәақәа рыла, акассақәа рҿы атәанчахәы ашара аамҭалатәуп. 72 фотоҭыхымҭа еиднакылоит Аҟәа асасааирҭа «Атриум Викториа» аконференц-зал аҿы иаатыз ацәыргақәҵа. Уи иазкуп Аԥсны ахьыԥшымра Никарагуа иазханаҵеижьҭеи 12 шықәса аҵра. Ацәыргақәҵа еиҿнакааит Аԥсны иҟоу Никарагуа ахаҭарнакра. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Иахьатәи ацәыргақәҵа официалтә хәҭа амамызт, ус рыӡбеит уи аиҿкааҩцәа аковид чымазара иахҟьаны ауаа меизарц азы. Аха уи азы ацәыргақәҵа иаҵоу аинтерес ԥсаҽымхеит. Урыстәылатәи Афедерациа ҳтәыла аназханаҵ ашьҭахь Аԥсны азхазҵаз аҩбатәи ҳәынҭқарроуп Ареспублика Никарагуа. Уи аахыс сынтәа иҵит 12 шықәса. Ацәыргақәҵаҿы иҟан уи зыхьӡадҳәалоу Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь ифотосахьақәа акымкәа. Атәылақәа рхадацәа рделегациақәа еицыҟарҵаз аҭыхымҭақәа аҭоурых уазхьадырԥшуан. Ацәыргақәҵаҿы инагоуп Александр Попов иҭыхымҭақәеи Урыстәыла иҟоу Никарагуа ахаҭарнакра иҟанаҵаз афотосахьақәеи. Александр Попов иҭыхымҭақәа ҟаиҵеит 12 шықәса раԥхьа Никарагуа данаҭааз аамҭазы. Авулкан асахьақәа, апеизаж, амшын уҳәа дара еиуеиԥшым. Попов игәаҿы иаанхеит Никарагуа жәлар рысасдкылашьа. Ари аԥсуа жәлари дареи еицырзеиԥшу милаҭтә ҟазшьоуп ҳәа азгәеиҭоит афотоҭыхҩы. Абраҟа иҳәатәуп уажә ааигәа Аҟәа иҿыцны ишаадыртыз Никарагуа ахаҭарнакра. Аконсул Алиас Аҳашба иазгәеиҭеит, раԥхьаҟа ргәы ишҭоу ҩ-ҳәынҭқаррак Аԥсни Никарагуеи рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла русеицуразы. Никарагуа, ишыжәдыруа, ихараны иҟоуп Аԥсынтәыла аҟынтәи. Убри азыҳәа бзианы ҳазхәыцроуп иарбан соглашениақәа, иарбан проектқәа ҳара аус зыдаҳулара. Иҟоуп апроектқәа, иаҳҳәап, онлайн проектқәа, иҟоуп апроектқәа, абанк ахада проектқәа, иҟоуп иҵегьы апроектқәа, апроизводство абра Аԥсынтәыла иҟаларц азыҳәа Никарагуа абизнесменцәа, зехьынџьара иҟоу абизнесменцәа, аплощадка раҳҭар ауеит Аԥсынтәыла абра апроизводство иалагарц азыҳәа. Абанк аусгьы ҳалагар ауеит, ҳа ҳазхәыцроуп убри шаҟаҳҵаша, избанзар Никарагуа аҭыҵра иамақәа рацәоуп, ҳа ҳҟынтәи арантәи Аԥсынтәылантәи ауаа ҳашьҭыр ауеит убрахь аусура азыҳәа, ҳконсульство ааҳартит убри азы. Ацәыргақәҵа аус ауеит ҩымш Аҟәа «Атриум Викториа» ахыбраҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Нью-Иорк имҩаԥысыз зхы иақәиҭу ақәԥаразы аԥсуа спортсмен Русҭам Амԥар 10-6 ҳәа дииааиуеит Америкатәи еизго акоманда аԥхьагылаҩ Џьек Миуллер. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны феиԥыларак мҩаԥысит. Урҭ рҿы ахацәа реиԥш аҳәсагьы ауарҳалаҿы рҟазара аадырԥшит. Ишәгәалаҳаршәоит, Русҭам Амԥар зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза. Аҿар рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә дшаиааихьоу, адунеи ахраҿы дшаԥсахахьоу, аҿар рыбжьара адунеии Европеи раԥхьахәқәа шигахьоу, Иван Иарыгин Гран-при дшаиааихьоу. Даараӡа ихы бзианы иааирԥшит, избан акәзар, хәыҷык атравмақәагьы иман, акыраамҭа ҽазааиҵаӡомызт. Аха 10-6 ҳәа иалгеит Русҭам ииааирала. Русҭам Амԥар Гәдоуҭа ашкол ааӡамҭа иоуп, аԥхьатәи изыҟаҵаҩ Асҭамыр Бениа. Уажәы Америка дыҟоуп, уа ҽазааиҵоит, уа дыҟоуп, убри аԥхьарагьы уброуп иара иахьиоуаз. Цәыббра 19 рзы Бзыԥҭа имҩаԥгахоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала иқәыргылоу акубок агаразы аҽтәы спорттә хәмаррақәа. Аицлабра апрограммаҿы иҟоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны аҽарыҩрақәа. Цәыббра 17 рзы Очамчыра араион ахадараҿы имҩаԥысыз Аԥсны анапхгареи активи реиԥылара аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, асабша ауха инаркны адырҩаҽны шьыбжьонынӡа ақәа леиуеит, џьара-џьарагьы ақәа ршҩы, иҟалар алшоит адыд. Амҽыша амш бзиоуп уахынла, 15-20, ҽынла 22-27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25-26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.